Karbi Anglong Primary Teachers Association ingdeng thokabra plikepling nijang Karbi Anglong mithangasa hemalong ketalon pon. Kedamtang ningkan parukresir kebra phokebra narkeb aningkan kapta mate Karbi Anglong Primary Teachers Association amhang patheksi wangbom pen pininingkan surini ra ingkorehini patumi prini phai keb arnian ingdeng thokebra plian nang plengsi bangso arni aliralom chipi pen puthot hamren nijang Karbi Anglong sab kapta asai hemalong talon ponlo jaimek ating pen ada porphai sirkep apor kapta alama ingthur ponsi porphai sirkep rachi tim apor kardita ngatuma phan chikimeo sai deng ponthulo bangso phi kek ingthan ponsi kapta amhang ke thek arani mate foundation de kadu kawe aningarong chipirinti anarlo porphai kre sirachi tim pen radamai pipang cheng ponsi than bang atum keklem kedam nangji lapen akenang sot alam the chethan cheparepon bangso mailong alhi sarpuaman pen DMC West Karbi Anglong Hakim Rongpi Chatongdut lapen kapta Vice President Mongol Singh Timung kapta General Secretary Probin Hanse atum tami bangso mailong Chetongdut nijang Karbi Anglong sub kapta Amipu Chandra Singh Derapen Kachari pon amayalong Sodo Aham Karmachari Parishad Organizing Secretary Amit Timung All Assam Primary Teachers Association Vice President Mohan Singh Kro President Secretary Amri Chinthong Rongkhang lapen Soching Block lapenan parta ablok tin pen TGC Amaipu lapen Kongchun Bangatung Chetongdon akan kardong pajil miglo nilihin pen labangso kami je dai bangge kihe pen se kachini nilipan alohi sarpo asonang hang sinili nang chetong nulo lapen karabangso kapta 64 ang deng mate ningkan toker pli ang deng katalon pon labangso bangge isi kemisan ang thek ladak bangge kapta song alam letum chethan pon lapen kapta ahin pen keklem kedam lapen teacher atom rule and responsibility lapen ke labangso school ahem along lo kethan he hoya puthak system alang tum kaching wai pon bangge ningkang sam nason tak sin nili ladak nang kachetong dun pen West Karbi Anglong arlo kapek inglong arlo along ke do high school along do ansdame lo than bang atum mesen pen arpu kachiklem pon je bang la bangso message bang ponvek nahi lapen labangso bang eletum rongat tokan no ansdame kaduk be cherap chitopen awareness program claim ponang la asi la hai asai along sidans kami eletum chingwai chingkai pon bom nang je pusi chethan che pare dun pen neli sidame nang chetong dun lapen kaduk be sidame labangso lo kacharli amu aprang ke pon je phan bangke ang chekroi dun sar pen aning samdolo infrastructure pathak bangke la ele tom time to time Karbi Anglong autonomous council authority to mahin pen la bangke provide po la bangke la som tak se staff quarter pe dia lang da authority to mathapon bom la se la hai pathak system ni le tum teacher tum kedo ketha ka kesung pathak system ni tum angsong ake theke ding man ching wai se alam the palek po Kardam ini ladak hamren Karbi Anglong Primary Teacher Association West Kapta hema sai hemalong itu ingding trokera pli Karbi Anglong Primary Teacher Association mare thik pe kapta pu mahang thani lo asila bangso melong ni tum jai mega tengpen kachu phal hui sarpo ni tum chinghon nai kapta association along secretary akai Probin Singh pechalok VP Mol Singh Timung mencenglok lapen bang ni tum chinghon nai DMC West Karbi Anglong DMC Hakim Rongpi sar pencenglok ki ong dung abang thibang phutum labangso melong ji tonun pen labangso mei bangke ali rachan den patchanglong rasi labangso pini karchupona melong bangke ni tum jai mega tinge bangke adap bai sirke por pen bai sirke por pen ni tum bangke lapum lamang thore pe chikimude pen bangke ni tum da rondo ba apang mana bibong ko masi ingho cepi dok ye phan kek budagang thando labangso phi bangke baji kresira min thongke por bangke ni tum la rarame picheng lo labangso rarame pielong bangke kapta kongchun bang hansesar la pen bangke DMC Hakim Rongpi sar tum labangso phutha
labang so putak but jumisen alam si kadok kabe arab pini tong bang pharoi si nang asose teacher tong je tong bang ke aning sa ni pigelam lo labang so putak ni tum ching vai pon bom lo voi pisita labang so putak non kapta central committee penta la penda khabes kap kata ahin meta labang so putak bang ke non awareness ke dol je phan mo hetani tum ching vai pon la pen aprang prang do ta hailo ba dolo office la so teacher tuma than bang ami thanga duty ke jiglam je phan la pen halwang so rong raga tum mane usmar school ke toy dunga je phan itum bang ke body ponang la pen bang long tin awareness program dora mang bidang na kusini tum ching vai pon mom